Quai chi capita qua ha da far bler dapü cun no co quai cha no vessan jent. Cocain ei ton sil marcau, quei vegn a vegn a vegn. E placha eir qua, a Cuoira. Das ist brutal in Chur, ja. Crack City, wirklich. Den Konsumraum hätten wir schon seit ich 20 Jahren habe, dann hätten wir nie so ein Desaster in unserem Stadtpark. Bis jetzt haben wir sie jahrzehntelang nur können umscheuchen, nur wegschicken, aber nicht es woher schicken. Coca illa natüra, ils mans da l'industria ün tössi mortal chi inundescha eir nos pajais. Wir sehen, dass es heute ein Überangebot an Kokain in Europa hat. Die Preise sind extrem tief, der Reinheitsgrad ist extrem hoch. Also wir haben da wirklich eine Lawine auf Seite des Angebotes. Qua dà el aint il tun. Werner Erb, lavuraint social, pensiunà. Cun sia gruppa da tübas sun el mincha marcurdi il parc da cità, il Stadtgarten a Cuoira. Lur public, pü o main attent, la scena averta da drogas. Üna da las grondas in Svizra vegn dit. Ma precis nun as saja quai. Üna vancina fin üna trentina da persunas sun uossa qua. In tot sia nez in var 200. Id es ün ir e gnir dürant di e not. Werner Erb nu suna be, el sustegna in prüma lingia. Daspö traidesch ons in lavur voluntaria cun esser qua minch'eivna üna jada, cun taidlar ed intermediar, cun panins e cun tuorta. Danke vielmals. Hoi. Wie heißt es? Ist gut. Viel Glück, gell? Danke. Und gute Kontrolle, gell? Wie geht's den Leuten hier im Stadtgarten? Immer wie schlechter. Warum? Weißt, es ist eine riesige Aggression rum, weil seit 4 Jahren gibt es eine Suchtverlagerung von Heroin auf Kokain. Das wird cracket oder das wird so angewendet, dass du alle Stunde so einen Smoke brauchst. Wenn du das nicht kriegst, sind sie auf dem Aff, auf dem Entzug und werden laut und aggressiv und böse miteinander. Il Stadtgarten, quel lö ch'ils da Cuera schivan per gronda part. Intuorn Werner Erb as ha fuormà ün team da voluntarias e voluntaris, dad organisaziuns e da baselgias. Il Stadtpark o Stadtgarten. Immez Cuera è listess periferia. Üna jada sunteri daspö decennis lö d'inscunter da chi chi sta a l'ur da la società. Consumaintas e consumaints da drogas, hoz impustüt da crack, quai es cocain per fümar, ma eir da heroin ed alcohol o eir da tuot insembel. Chi chi placha qua nun as less laschar filmar, perquai tils mascraina. L'atmosfera es pac amiaivla e discuorrer culla glieud bod impussibel. Ün hom dependent d'üna duonna giuvna han dit schi ad ün'intervista, ma gnüts nu sun listess na. Lura es el gnü, til nomnain Milo. Ich bin nicht gerne da drin. Es ist unangenehm, streitlustige Leute und sehr viele neue Leute, die aggressiv sind. Ja. Halt eben wegen Crack. Das Crack ist furchtbar, oder? Das ist brutal in Chur, ja. Crack City, wirklich. Das macht Leute kaputt. Das macht nicht nur die Psyche kaputt, das macht den Charakter kaputt und das ist das Traurige. Es sind einfach viel mehr Leute, die konsumieren, als man glaubt, habe ich das Gefühl. Quai as conferma qua, illa sarinera da Cuoira e dals cumüns vaschins. Qua passan ses milliuns meters cubic aua persa ad on. Cun üna schurma da stizis, tanter oter dal consüm da cocain. Quel analisescha l'Institut svizzer per la perscrutaziun da l'aua l'EAWAG. 11 citads svizras, tanter oter Cueira. Mincha pêr dis implisch ün collavuratur da la sarinera perquai eir ün maiolin pels experts da l'EAWAG. Per congualar dà üna grondezza normada, numer da milligrams da rests da cocain per di per milla abitants. Quai chi tuna cumplichà pussibiltescha il congual. Quist sun las cifras dal 2014. Cuoira, congualà cun grondas citads svizras. Berna, Basilea, alla testa Turitg. Congualain cun citads regiunalas sumagliaintas. Lugano, Neuchâtel. Stgars 10 ons plü tard as müda il purtret. Cumanzain cullas citads grondas. Berna, Basilea, davant darcheu Turitg e Cuoira riva uossa sün ün livel dramatic. Il congual cun oters centers regiunals, Lugano e Neuchâtel. Ed uschea analisescha l'expert las cifras. In der Schweiz sind sie hoch gegenüber vielen anderen Ländern, wahrscheinlich weil wir viel Kokain konsumieren in unseren Städten und darunter viel von abhängigen Menschen konsumiert wird. Wir haben wahrscheinlich relativ große Zahlen an Leuten, die jeden Tag viele Mal Kokain konsumieren. Losanna ils büros da dependenza svizra, üna fundaziun chi s'engascha cunter dependenzas. Frank Zobel, vicedirectur, expert internaziunal. El discuorra dad üna lavina da cocain chi spievla eir las cifras da l'aua persa. Sie zeigen, dass es immer mehr Kokain hat, dass die Kokainreinheit gestiegen ist und sie widerspiegeln eine Entwicklung des internationalen Kokainmarkts über die letzten Jahre, der massiv gestiegen ist und wo viel mehr Kokain heute nach Europa kommt als noch vor 10 oder 15 Jahren. Cullinas paschaivlas ill'America Latina. Ma quai chi vegn cultivà qua, frus-chers da coca, pissera per calamitats straordinarias. Il commerzi mundial da cocain crescha ad ün crescher. La producziun globala l'on 2023 3700 tonnas, ün nouv record. Be in Europa vegnan confiscadas dapü co 300 tonnas cocain. Il pajais principal da producziun, la Columbia. Davo cha la regenza e la gueriglia da la FARC han fat pasch avant 10 ons, es creschüda là la producziun pel dubel. Da la Columbia, il Peru, la Bolivia e l'Ecuador cumainza il viadi dal cocain. Vias da transit tras l'Africa sguintschan las controllas süllas rutas veglias. In Europa riva il cocain tras ports gronds. Rotterdam, Antwerpen, Hamburg, ma eir tras numerus pü pitschens. Sülla rait da trafic spessa riva il cocain eir in Svizra. Quant exact nun es cuntschaint. Chi'd es bler, tradischa l'aua persa. Il commerzi global da cocain hoz pü professiunalisà co mai. Quai dà da che far eir a la Pulizia chantunala in Grischun. Adüna darcheu confischescha eir ella cocain. Sco qua in mai passà pro üna controlla ant il Partenz. 400 grams cocain cun üna valur da 40.000 francs. E quai es stat be üna part. Els davos otg meins veinsa sigilau da quei dad in chilo miez cocaina circa tuttina bia heroin. Ei quei bia ni ei quei pauc? Quei bia. Also per nus ei quei bia. Quai sun substanzas illegalas, impustüt il commerzi es scumandà, insè eir il possess ed il consüm. Quist es heroin, la droga dal Platzspitz zürigais dals ons 90, ün opioid. E quist es la droga actuala, cocain, euforisant, destructiv. Impustüt destructiv in quista fuorma qua, sco craps o crappins per fümar cot sü cun chemicalias. Cun bicarbonat daja crack e cun ammoniac daja base. Per exempel, schi vegn uss segirau tier in port da Marzaneua, aud'ins adina puspei che vegniu segirau drogas, 30 tonnas, 40 tonnas, sur dal streh, quei sentin nus gnanca l'Europa zaneua. Quei vegn segirau e sentir sentin nus nuot. Cocain ei ton sil marcau, quei vegn e vegn e vegn. A nus empruein da far il pusseivel che nus vein schi pauc sco pusseivel da quei uorden el Grischun e ch'els consuments ston ir ord il Grischun per cumprar ei, per cumprar las grondas, las grondas compras da drogas. Retscherchond vain inscuntrà eira til nomnain David. El consümescha crack d'eir rivà sün via e però uossa la furtüna dad avair üna lavur ed ün da chasa. Anonimisà dal tot ans ha'l quintà da sia dependenza. Jau hai gì ina lavur intellectuala, nua ch'il cocain en mesira ha gidà da tegnair tras lungs dis da lavur. Cur che jau hai però cumenzà da fimar, èsi svelt ed en plus minus in mez onn hai jau destruì tut. Es macht kalt, emotionslos und gleichgültig. Sagen wir 95% driften ab, gehen in das Loch, wo man fast nicht mehr rauskommt und ein kleiner Prozentsatz schafft es, bleibt gleich, was früher war. Crack prenda ad ins l'olma. Cun crack cuntansch'ins in nivo da fortuna ch'ins na sa mai pli cuntanscher senza crack. Crack ist also die rauchbare Form von Kokain und der Effekt ist extrem schnell, extrem stark, also in ein paar Sekunden und geht dann auch sehr schnell wieder runter nach ein paar Minuten. Und das bringt die Leute dazu, dass sie, dann fühlt man sich schlecht nach dem Konsum, dass man wieder konsumieren will und dann fangen sie an, den ganzen Tag zu konsumieren. Dann vergessen sie zu essen, zu trinken, zu schlafen. Dann sind sie zur gleichen Zeit erschöpft und überstimuliert. Und das ist das Problem bei Crack. Inavò illa vita dal Stadtgarten, almain quella dal marcurdi davomezdi, cur chi dà cun Werner Erb e cumpagnia glieud chi s'interessa per quels chi han fat qua 'na. Üna sor riva cun büschmainta choda, ün student da teologia güda. Chi sia pü co important da dar sustegn e structura, chi chi füma crack haja pers quellas. Die Leute, die hier innen sind, die haben keine Lobby. Der eine und der andere schafft es einmal, Termine einzuhalten, zum Arzt zu gehen oder zum Sozialarbeiter zu gehen, um sich beraten zu lassen. Aber den meisten ist alles wurscht. Seit dem Konsumwechsel von Heroin auf Kokain ist frappant, ist sehr traurig zum Schauen, weder aufs Äußere noch auf die Zähne noch auf Wunden. Nichts wird angeschaut. Es ist nur noch der Drang nach Smoken. Ja. Es ist sicher es ist ein Full-Round, ein Allround-Job, ein Tagejob, wenn man drauf ist. Und die meisten im Moment sind leider auf Crack, auf Koks. Und Ruhe hat man da nicht. Fümar e consümar es char, ans quinta David. Quant char, levna savair dad el. Da princip tant sco ch'ins ha a disposiziun. Tar mai è quai var 100 francs al di, ma quai è plitost pauc. Tar auters che consumeschan tut di discurrin nus da 300, 400 fin 1000 francs al di. Las persunas ein malsaunas, ellas ston adina puspei ver lur lur persiun ed entras quei vegnan ellas delinquentas, entras quei ston els adina puspei mirar ch'i vegnan tals daners ed entras quei vegn ei adina dapli, also quels cass quels restan constantamein aults. Co as vegna raps? dumandaina David. I dat bleras furmas, dad ina vart cun batlegiar, er cun lavurar, i dat anc adina blers che lavuran surtut al cumenzament. Lura cun criminalitad, cun engular en butias, ma er cun rauba pli groba sco rapinas u engions. E naturalmain il commerzi. Mintgin che consumescha emprova er da vender. Quei stein nus constantamein sin in livel che nus stuein semblar adina puspei ir suenter mirar che hani puspei fatg. La scena averta da drogas. La pesta per ils consumaints, ils da Cuera, la polizia. Però la metà da marz pudessan ir melder, bler melder. Cun il nov local da consum cumbinà cun ün post da contact. Ün giavüsch politic daspö ons vegn finalmaing realisà. Cusglier da cità e futur manader dan ün sguard a las lavurs. Das ist jetzt da wird da der der Eingang Zutritt, sein. genau. Also ich Ja. kommst hier rein, oder? Und dann entscheidest du dich, gehst rechts in den Konsumraum oder gehst links in die Kontakt- und Anlaufstelle. Ende der 90er Jahre hat es in Chur einmal eine Volksabstimmung gegeben, eine konsultative Abstimmung. Das war Nein gewesen. Und nachher, wo man dann die Heroinabgabe eingeführt hat, ist es auch ruhiger geworden. Es ist über Jahrzehnte hat es eine kleine Szene gegeben, aber erst nachher, wo dann die kokainbasierten Substanzen plötzlich sehr verfügbar gewesen sind und auch günstig, und das ist jetzt vor ein paar wenigen Jahren gewesen, ist die Drogenszene wieder ins Bewusstsein der Öffentlichkeit getreten. Amo as muaintan ils da Cueira plain precauziun illa nouva tematica local da consüm. Però i pudess funcziunar. Quai muossa l'exaimpel da Turitg. Turitg, post da contact e local da consüm Selnau. Il manader Florian Mayer. Genau, da sind wir jetzt in der Kontakt- und Anlaufstelle Selnau. Das ist eine von drei Einrichtungen in der Stadt Zürich. 30'000 Mal im Monat wird hier konsumiert, in diesen drei Einrichtungen. Quia rivan aint be consumaints registrats. La controlla es severa. Dann Entschuldigung. Am Ende von der Baracke hier hinten sehen wir eigentlich etwas mega Zentrales. Also wir tolerieren den Kleinhandel in den Einrichtungen tolerieren. Weil wenn er nicht drinnen stattfindet, findet er draussen statt. Und wenn er draussen stattfindet, haben wir auch die Drogenszene draussen. Also es ist ein wesentlicher Schlüssel, eigentlich eine offene Szene aufzulösen, wenn wir das drinnen tolerieren. Cun oters pleds, la scena es ingio cha las substanzas sun. Qua daja eir sustegn da lavuraints socials, üna punt illa normalità. Ein freier Platz hin. Kann sie uns anrufen und wir können es weitergeben. Ja, ja. Id es computers, cumünanza ed ün zich normalità. Na luxus, ma concept cun intenziun. Wenn man Konsumräume betreibt, die eben maximal die Bedürfnisse der Zielgruppen abdecken, dann kommen die Leute ja freiwillig. Also es braucht dann eigentlich gar nicht mehr die Repression gross, um die Leute hierher zu kriegen. Weil das sind Räumlichkeiten, die sie sehr schätzen in der Regel. E lura vaja sü in direcziun localitats da consüm. Genau, das ist jetzt der Bereich, das ist jetzt der Bereich, wo die Konsumräume auch drin sind. Also wir haben einen intravenösen Konsumraum und drei Inhalationsräume da drin. Genau, jetzt hier hinten ist der Bereich mit dem Inhalationsraum. Hallo Larissa, da haben wir zwei Inhalationsräume. Und da ist ein relativ grosser Durchlauf. Die Leute können eine halbe Stunde drin sein und müssen nach einer halben Stunde wieder raus. Das führt dazu, dass eigentlich immer einer reingeht, einer rausgeht, einer reingeht, einer rausgeht. So, und die Räume sind eigentlich den ganzen Tag voll. Eir qua sustegn maximal per effet maximal. Bis 3 bitte. Bis am 41. Ja. Die Zettel sind dafür da, dass Sie sich aufschreiben können, wie lange dass Sie in den Raucherräumen bleiben können. Das ist eigentlich immer eine halbe Stunde und Sie müssen sich das selbstständig aufschreiben. Das sind die. Da haben wir diverse Sachen, wo Sie sich können nehmen können, zum, also zum Beispiel das Bicarbonat, das ist zum das Kokain aufkochen. Dann haben wir die Wässerli, die sie auch brauchen, das ist einfach steriles Wasser. Dann die Röhrli und die Schläuche, die sind wieder dazu da, dass sie sich können, also wir haben da wie auch noch so Flaschen und dann können sie sich wie selber ihre Bongs bauen. Ich denke, beim Crack ist wirklich extrem wichtig, oder beim Basen, dass die Einrichtungen halt wirklich attraktiv sind. Weil wenn Cracksteine draussen fertig verkauft werden, dann gibt es wenig Gründe eigentlich, so eine Einrichtung aufzusuchen. Oder? Und darum ist es eigentlich ein bisschen ein Wettlauf zwischen der Attraktivität von diesen Einrichtungen mit der Attraktivität vom öffentlichen Raum. Das heisst, wir senken draussen die Attraktivität senken mit der Polizei und dort drinnen die Attraktivität erhöhen, indem wir einfach alles anbieten. Bis zum Kleinhandel, den wir tolerieren in diesen Einrichtungen. Drinnen. Il concept da Turitg es renomnà daspö ons. Florian Mayer, intant expert internaziunal. Also man sieht das jetzt in ganz Europa. Überall, wo Konsumräume nicht sind oder wo sie nicht funktionieren, Zielgruppen nicht erreichen, hat es offene Drogenszenen. Die Schweiz hat den Vorteil, dass wir ja ganz viel Erfahrung haben mit Schadensminderung und eben wirklich fast 40 Jahre Erfahrung auch mit Konsumräumen. Das Know-how ist um. Und ich bin sehr zuversichtlich, dass das Modell, das in vielen, vielen Städten in der Schweiz funktioniert, auch in Chur wird funktionieren. A Cuaira esa bainbod uschè inavant. Amo pacas eivnas e lura dessan gnir drividas las localitats nouvas. Üna sfida, comunichar culs vaschins, persvader ils consumaints. Ün pa nervus parna schon ils responsabels. E dal tema da vender e cumprar substanzas tanter consumaints qua illas localitats discuorran els be precaut. Aber wenn sie etwas ein bisschen mehr dabei haben, dann können sie einander das auch abtauschen oder verkaufen. Genau, wir dulden es einfach im, hier rein, im kleinen Stil. Vor allem eben, dass es nicht im Quartier oder in der Öffentlichkeit stattfindet. Dann gehe ich hier in den Inhalationsraum rein. Und dann können sie hier etwa 20 Minuten bis eine halbe Stunde, das müssen wir dann auch noch herausfinden, was genau, da sein und dann gibt es einen Wechsel. Der Konsumraum wird nicht gerade alle Probleme lösen, aber wir können mindestens dafür sorgen, dass man nicht 24 Stunden jeden Tag in Chur weiß, dass man in der Öffentlichkeit Drogen kriegt und die auch konsumieren kann. Wir werden der öffentliche Konsum und der Kleinhandel unter den suchterkrankten Menschen, der wird da stattfinden und den werden wir draussen nicht mehr erlauben. Es wird ein bisschen helfen, aber man muss Geduld haben, das geht jahrelang, bis sich die ganze Szene und die Leute, die wirklich bereit sind, um sich zu ändern, dass man die unterstützen kann. Eir tanter ils consumaints vegn discutà da las nouvas localitats. Propi grond nu para l'entusiassem, ans quinta David. Ils blers qua èn pessimistics che quai vegnia ad avair in grond effect. Al cuntrari, els teman che lur lieu d'inscunter vegnia stritschà e da quai ha la glieud dapli tema che plaschair ch'i vegnia a dar in local da consum. Nus essan gia qua en il Stadtpark e nus essan gugent qua. Intant cha'ls üns sun amo pessimistics, vaja qua fingià per ün nouv avegnir dal parc. Stadtrat Simon Gredig, ist einer von den drei Stadträten, wollen hier ab Frühling Stühle und Bänke her tun und einen Foodtruck reinnehmen. Zum Food verkaufen. Nicht nur für euch, für alle, gell? Ils pissers dals consumaints chi gnia murdieu cha quai pudessa dar darcheu conflicts. Ja. Ja. Werner Erb prova dad intermediar. Üna jada dapü tanter quels dal parc e tot tschess. Die Idee wäre vom Stadtrat, Stühle her tun, Tischli her tun, eventuell ein Foodtruck. Und dann sagt er, eben, oben ab der 7. Il Stadtparc, darcheu ün lö per tots, almain dürant il di, almain lura cur cha'l local da consüm es avert. A taidlar il discuors para qua intant pütöst üna sfida. Und meistens seid ihr ja tolerant. Ja, Dich können froh sein, habt ihr einen Platz zum Sein, Tag und Nacht. Und wenn halt jemand kommt, auch akzeptieren. Gell? Das machen wir schon. Du sagst, am Tag wäre es einfacher als am Abend. Sustegn sco quist dess gnir sport in avegnir il post da contact. Il consüm dess esser unic aint il local. Id es ün project da pilot per trais ons. Lura vegn decis co inavant. Es muss zuerst die Crack-Epidemie irgendwas mit der angestellt werden. Da können sie noch viel Plätze, noch so die Plätze wechseln oder Konsumzonen einrichten. Ich glaube, bevor das nicht geregelt ist, kann man da einfach nicht auf den Grund aufbauen, da baut man wie auf Sand. Also Kokain passt ziemlich gut in unsere Zeit rein. Es ist ja ein Aufputschmittel, das so ein bisschen ein Superman-Gefühl auslöst. Und bei manchen Leuten im Alltagsstress, in der Arbeit oder im Nachtleben passt diese Droge relativ gut rein. Also viel besser wie zum Beispiel das Heroin, das vor 30 Jahren die Top-Droge war. Also das würde heute in unserem Zeitgeist und Leben nicht sehr gut reinpassen. Però id es ün cunfin stret tanter Superman e Loser. Impurtant è ch'ins fa cler alla glieud ch'ins na vegn mai ad esser pli ferm che questa rauba. Ins na sa simplamain betg mo empruar in zic crack. Ina giada fimar, basta. Komm da, ja. Per oz ha Werner Erb finì seis servezzan voluntari ch'el fa daspö traidesch ons mincha marcurdi immez la scena il Stadtgarten.